Sepi lagi aja ini warung. Kemarin mah rame, sekarang sepi aja. Eh, si Jabri kemana ya itu? Si Caplang belum bayar utang. Eh, dah ah. Pusing ini, pemasukan nggak ada, pengeluaran banyak. Bangkrut lagi aja ini ah. Eh, Darja, bos siapa itu? Ini warung kopinya ini, Ja. Iya. Ya, baru tahu ada warung kopi. Oke men, ngopi dong. Kopi. Kopi apaan? Kopi apaan ini, Ja? Kalau kepala puyeng mah biasanya apa? Kopinya kopi hitam. Kopi hitam, Din. Kopi hitam. Iya, kopi hitam. Kopi hitam pok dua. Enggak kopi susu. Udah buruan bikinin ah kelamaan, kepala gua udah pusing. sih? Ah. Biasa aja dong Darja lu. Hah? Puyeng gua gara-gara si Jabrik juga emang. Bapak gua lagi sakit. Eh, Bapak sakit apa? Sakit, mules-mules. Kok bisa? Udah seminggu. Ya Allah, kasihan Emang banget. nggak tahu Pokemen? Enggak. Nengokin atuh orang mah. Iya ya, walaupun saya pernah cinta sama Baba, tapi kalau dengar sakit kayaknya sedih. Sedih. Ah, lebay. Bukan lebay. Warung begini amat, Ja. Hah? Warung begini. Ya emang amat. begini namanya Pokemen mah genit. Kenapa lu buat demen lu ya? Eh, Demen. jangan salah. Mau jadi mertua nggak jadi. Kenapa si Baba bisa sakit? Gara-garanya masih jabrik. Bapak gue dikasih air adem. Eh, totonya air sawah. Mana gua buat air sawah, guys, gini minum pada sakit perut. Udah seminggu bolak-balik ke kamar mandi bae katanya bola pada ledes. Udah diobatin belum si Baba? Ini tadi ngobatin bapak gua, tapi udah mendingan tadi diobatin dia di jampe-jampe. Tahu jampe-jampe Oh, syukur atuh, apaan? Alhamdulillah kalau udah mending. Dukun. Ya udah kalau emang mau nengokin mah nengokin aja. Cing Ayu udah tahu belum? Nggak tahu. Ah bodo amat ah, gua mau orang suti pisan. Ya udah nanti mau bareng. Udah buruan aku mau ngopi sini kopi Ya, ah. Sabar, sabar, Udah sabar hangat ya. banget kepala gue ini. Sabar anakku. Ah, anakku, lebay lo ah. Lu. Jangan galak-galak apa, Ja? Ah biarin. Emang dia mah dasar anak anak kurang ajar emang. Panas. Bikin kopi panas amat. Pelan, pelan, pelan. Panas nih kopinya. Pelan, pelan. Ya orang baru diseduh. Dah, yalah. Mau dukun mah usah dingin bae udah. Panas. Nih, dah. Udah jangan lama-lama Din ya. Kita cari si Jabrik dulu ya. Lu belum diminum. Ikut atuh. Hah? Nengokin si Ayo Bapak. ikut ntar aja. Ikut, Mau ntar ikut, sekalian ajak. mau nyari Cing Aya. Emang nggak Bang Cia ya? Ya mau nengokin sekalian sama Cing Aya. Udah Ke ajak, Bapak. ja, ajak. Ya, elah. Eh, bilang lu demen lu Lu PA. ora. Ih, dan ngobrol perempuan begitu demen nih. Ya, elah. Jangan suka gitu. Udah ngopi dulu ah. Ayo. Ya. Entar tungguin bentar. Ya Allah, ini kopi aja belum dibayar. Aduh. Eh, pada ngutang lagi aja nih. Ah, aing. Ah, ya udah dah, mau nutup warung aja. Mau nyamperin Cing Yaya. Ah, biarin lah, ntar juga ada yang nungguin. Taruh dulu. Dari mana, Cing? Ini pulang di gua. Oh, iya. Sehat, Cing? Alhamdulillah. Iya. Ini kebetulan pengen rujak. Itu si Baba sakit. Baba sakit. Iya, makanya ini aku ngasih tahu, Cing mau nengokin bareng-bareng. Lah aja ini kebetulan ini bisa beli buah. Oh iya, ayo si Baba kan seneng banget buah-buahan ya. Biar yang rujak ya kan. Iya, biar segar Iya, ya. heeh. Ayo kita Ayo, kita yuk. tengokin ayo. Ayo. Itu si Baba sakit gara-gara si Jabri. Enggak ada kapok itu anak ya. Iya, masa dikasih minum air dari rawa. Kita cari yuk. Kita karungin dia sekali-kali Kita dia. karungin, kita jejelin lagi ke rawa ya kan, kita Iya. jeburin Udah, sekalian ya kita kan? cari, Iya. kita masukin dalam karung dia. Kurang ajar bantu anak. Ah, Fitri. Iya, mau kemana ini, Pak? Itu mau nengokin si Baba sakit dikasih apa minum air rawa sama si Jabrik. Eh, dah si Jabrik. Ya Allah, kebangetan banget. Gua ge dibohongin tuh sama si Jabrik. Dibohongin kenapa lu, Tri? Itu, Po, dia kan dikunciin tuh di kandang kambing. Janjinya mau ngasih duit saya gocap. Eh, kagak dikasih saya. Nah, sekarang kita nganuin si Jabrik rame-rame gimana? Ya udah, kalau masalah si Baba mah gampang, orangnya juga masih hidup ini. Iya, iya ya. Iya, ha-ha. Ya udah kita cari aja yuk. Udah, Yuk, cari Jabrik yuk. Aduh, Bapak belakangan aja. Iya, Ya. iya, iya. Si Jabrik no. Mana? Ah, kuping lu budek no, lihat no. Mata bukan kuping. Eh, iya kuping. Oh, Eh, mata iya, ya. no. Nah, ini bocahnya nih. Tangkep deh. Biar kapok nih. Bangun, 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 bangun. Ampun, hei, ampun, pengap hei. Hei, udah bangun. Hei, pengap gua. Mampus lo. Ampun ya, ampun. Aduh, panas banget Eh, bangun, ini, bangun, bangun, woi. bangun, bangun. Woi, suai banget dah. Woi, tolong, tolong. Woi, tega banget, woi. Ampun, aduh, pengap. Ya ampun, tolong. Gua sakit, kagak ada yang ngelongok gua pisan. Orang ngelongok. Ada. Ada apa tuh rame? Ada apa? Apa itu? Ya, Buka, buka, buka. Nih, orang juga nih. Walak sama gua lu. Ketemuan ya di jalanan. Dodok dah, dodok. Udah. Diapain, Mbak, nih? Diapain nih? Diapain? Kasih aja peringatan biar dia kapok begini nih. Kan ada kapoknya. Kenapa udah lagi kita? Tadi makan kucing kalian. Bukan angin, tadi ada angin, masih gini aja. Sekalinya ngelongkin sakit begini. Itu gua apaan itu? Buset, bapak gua mencet dikasih beginian. Gua lagi mencet Biar sakit udah. seger, Mbak, biar Ya seger, Pak, bayar. Bukan seger ini mah malah mau aja. Udah habis actingnya, udah habis. Habis ya habis gua. Udah habis. Udah habis actingnya. No. Anak orang Semengga udah sampai di sini dulu. Ya. Penonton, mantap. Jangan lupa.